Hepinize merhaba arkadaşlar. Teen Girls kanalımıza hepiniz Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün doğaçlama bir video olacak ve Sıra temalarda arkadaşlar kombin yapacağız. ayrıca bu bizim iki kişi çektiğimiz İlk videomuz. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün doğaçlama, hemen girelim giyime. Zamanımızın yettiğince yapacağız. Oyun biraz kasarsa özür dileriz çünkü gece çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada Babe Space'e ve Blossom Girls'e destek olmayı unutmayın. Yakın zamanda bir yıllık VIP almayı düşünüyoruz. O yüzden dublede açacağız. Emma ile hiç destek olmasınlar zaten. Arkadaşlar, Ama sen zaten zaten 30 levelsin. bana ne 31 level olmak zorunda. Son 200 bin Ya, fame. zaten benimle pikselleşirken doğum günümde 31 level olursun. Evet arkadaşlar, 6 Ekim doğum günüm, pazar günü. Büyük ihtimalle hepiniz o videoyu izlersiniz diye düşünüyorum. Canlı yayın yapmayı planlıyorum. Canlı yayında 20 level olacağım. Ben canlı yayına gelir miyim bilmiyorum ama yüzüne Gelirsin kanka, doğum günüme geleceksin ya. Doğum gününde onun yanında olacağım için arkadaşlar. Tabii ki geleceksin. Evet, orada olacağım. Evet. Şimdi İlk temamızda devam edelim. başlayalım istersen. Neyse, şimdi No Regrets yeni tema. Ben dünden beri biliyordum, dün sabahtan beri. Çünkü ben dün bilgisayarı açtım. Şurada MSP Türkiye'nin şeyi geliyor arkadaşlar. Şurada, tam şurada geliyor. Neyse, devam edelim. Evet, şimdi temamıza giriş yaptık. VIP'siz kombin yapmaya çalışacağız. Evet. Zaten olabildiğince ucuz kullanacağız. Şimdi Öncelikle bu sayfada düzgün bir şey yok, yani VIP'siz düzgün bir şey. şöyle bir baktığımda kötü durdu. Evet. Şunu Çok kullanabilirsiniz. küçük. Aslında olabilir. Ne renk Aynen. kombin yapalım? Beyaz yapabilir şey. Turuncu mu beyaz mı? Bunun rengi şu pembe çok uyuyor bu. Bir dakika, yanlışlıkla şu VIP'li şeyi tıkladığım için çıkmamız lazım. Geri gidelim. Şey çok iyi duruyor bunda. Bir tane kombin rengi var ya. Yeni gelen renklerde bunun saç sarısının altında bir tane pembe. O renk çok uyuyor bu şeye. Evet. O ve beyaz çok güzel oluyor. Tamam. O zaman Ve şeyi de çok güzel oluyor. Evet. Şimdi bunu seçelim. evet. Ve o bahsettiğim pembe de bu arada şu. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir dakika, neden olmadı? Pembe yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, dur, o temada özel yapıyorduk değil mi? Evet. Bütün temaları yapamayacağız, zamanımız yetmez. Evet. Şimdi şu kıyafetleri çıkaralım. Tamam. Saçı da bastım, hepsi de bastım. Oyun çok pis kastı arkadaşlar. Acayip pis. Sohbeti kapatalım mı? Evet. Kapat ama giyimden çıkacak. İyi mi gireriz? Gireriz. En azından oyun az kasar. Şunu kapatalım. Reklam oldu. Pardon. Ben onu izlemeyi çok seviyorum. Ya Şimdi alışverişe girelim. arkadaşlar, bu arada MSP Cupcakes gibi biraz prim kasmış olayım. 16 Allah. abone olduk. Ya kızım, kendi hesabından yapsana bunu. Burası oraya özel bir şey değil. Habire prim kasıyorsun ya. Yani. Babyface'e destek olun. Canlı yayını izleyin. Evet. MSP Cupcake TV'ye abone olun. Yani. Ay, oyun Ortak çöktü. kanal. Bir dakika, ben Biz hazırlayıp gelelim. Evet. Evet, biz geldik. Neyse. Şimdi Neden yaptığımız hakkında en ufak bir fikrimiz yok. Şimdi arkadaşlar, görüyorsunuz. Ya neden tişörtü bastın? Ben yanlışlıkla şuradaki salak kıza tıkladığım için böyle Ya aslında oldu. kız o kadar çirkin değil. Ne dedin lan sen bana? Bu seni hiç alakadar etmez çocuk. Video çok boş geçti. Devam edelim ya, moralim bozuluyor. Tamam. Şimdi bunu pembecik yapalım. Şimdi bu tam da güzel bir alt bulmamız lazım. Düzgün bir alt varsa tabii. Yani aynen. Yani insanlar altı ne edecek? Bakalım. Altın üstüne getireceğiz bu malzemeyi. Tamam. Biz
66 tane dırırınt var. Ya bu saç çok güzel. Biliyorum ama maalesef şu anlık VIP değiliz. Maalesef. Şu an VIP değilsiniz. O yüzden git ve kendine başka bir tema bul. Şimdi bak gözlüğe bak. Ay çok çirkin. Aynen. Şimdi arkadaşlar güzel bir şey var. Bu ne? İstemiyorum. Bitlenecek ne ama. Bitleneceğiz Bu şimdi. kız bit. Ne biti ya? Bende bit falan yok. Ama gelecekte olabilir. Eylül boş yapma. Bak şu alta bak ne güzel. Ha. Bu mu? Evet. Güzel mi? Evet. Buna o zaman rengini yapalım. Ama çok şey oldu ya. Çok aynı renk oldu. Şunu denesene. Buna. Evet onu. Ay video çok boş geçiyor. Ben Sadece bir tane şey temada yapabileceğiz herhalde. Aga aferin sadece bir temada. bize aferin deyin. Bize aferin deyin. Bakın ne güzel. Aferin deyin bize. Diğerlerini de şey yapsana, şu renk var ya, şu. Bu. Şu. Bu mu? Hayır, onun sağındaki. Bu. Aa, şu. Evet. Tamam. Doğru dürüst bir şeyler olsun yani. Kaslı. Evet şimdi buradan bir tane ayakkabı bence bunu seçelim. Ya çok çirkin durdu. Bence de o yüzden şu altı seçelim. Ama o da çok şey, beyaz yap. Ne? Onu beyaz yapmayı dene. Bakalım. Güzel duracaktı ve her rengi uygun Tamam. yani. Tamam. Her kombinin içinde en az bir tane beyaz olmak zorunda, kıza çok yakışıyor. Aha ne yapacağız kanka? Bu kadar şey var ve VIP'siz saç yok. Var. Ama çok çirkin. Var 800 sadecelik. Sadece. Ayak kıvırın ses çıkarıyor. Benim uyurken çıkardığı ses çıkardı. Bu saç değil mi? Evet, dünyanın en iğrenç saçı, tutalım Mecbur. bakalım. Rengi değiştireceğiz. Neden kendimize böyle bir şey yaptık ki? Neden son Belki- iki tema değildi? Son temadayına... Bu ne ya? Bu ne ya? Neden biz ya? Neden biz ya? Ben bunun bu kadar çirkin olduğunu bilmiyordum. Saçsız olsa daha iyi olur. Bence de. Bir dakika biz VIP'siz dedik. Diamond'sız demedik ki. Aynen. 7 diamond'da bir tane saç vardı. O bu semada değil. Yo, var. Bunu mu seçeceğiz? Hayır şu 4 Evet. elmasını seçelim. Aynen. Biraz daha çirkin. Ama neden çirkin gözüküyor? No regrets. Bir şey söyleyeceğim. Buraya ne oldu biliyor musunuz mu? Aç gözlü salak piksisler burayı ısırdı. Kanka dur. Zaman bitiyor. Aç gözlü salak piksisler burayı ısırdı. Ve bu arada Eylül ciddi. 8 dakika 20 saniye 21 saniye 22 saniye falan olmuş işte. Şimdi şu ayakkabı nerede o? Ben bir tane ayakkabı görmüştüm. Bu ne? Bakalım bu ayakkabıyı seçelim. Çok iğrenç o. Anlam. Kanka sırtıma vur, boğulacağım, bu şeyler çok çirkin. Sırtımı kırdım. Ne yapıyorum? Ay ölüyorum sanırım, gülme krizine girebilirim. Birazdan ölürsem beni özleyin, tamam mı çocuklar? 9 dakika oldu arkadaşlar. Şu ayakkabıyı seçip kapatmamız lazım. Ay, çabuk Eylül. Oyun kasıyor. Benim suçum ne? Ölecekmiş gibi çabuk Eylül. Tamam bu. Bunu da şu renk yap işte, gitsin. Anam ne gerek var? Güzel oldu bence böyle. Arkadaşlar bunu alabilirsiniz eğer diamond'ınız varsa. Evet, lütfen. Görüşürüz.